Moisi, pourri, le monde est parfois comme ça, comme une tarte oubliée tout au fond d'un frigo, jolie, jouée. Notre terre nous sert à ça, les hommes s'en servent aussi pour y jouer au jeu de Go. Craquant, choquant, le destin se veut ainsi, pour colorer nos vies du rouge sang au bleu indigo. Immense et dense, la nuit est faite pour ça, de la grotte au firmament qu'on y entend de nos tourments. Aussi laid que beau, regarde-le sans sourciller, n'y passe pas le rabot, ton esprit est toujours meuble, et toi et moi, si nous faisions un bébé sur le toit d'un immeuble, sur le dos d'un scarabée? Amour, toujours, toi et moi, on s'aimera comme des tourterelles sous le feu d'une tourelle. Ami, ennemi, tu me plumeras, je t'oublierai et j'épouserai un rat pour oublier que j'ai tout raté. C'était le poème La nuit est faite pour ça. Je suis arrivé par vos plus vieilles tuyauteries et me suis reproduit dans vos mauvaises conduites. Je suis tombé de vos plafonds, je suis tombé très bas, je me suis caché dans vos sous-sols, dans les bas-fonds de vos habitudes, les fissures de vos murs décrépits, dans les recoins d'une armoire. J'ai arpenté le fond de vos placards, visité ici-bas le siphon de la baignoire. Vous m'avez chassé, combien de fois j'ai dévié ma trajectoire. C'est pas facile, croyez-moi, une vie de cafard. Plus d'une fois vous m'avez piétiné, croyant m'exterminer. Plus d'une fois j'ai fait profil bas, trouvé de nouveaux tuyaux et réussi de nouveau à vous envahir. Et vous avez cessé de rire. Les entends-tu au loin, les cafards, qui se prennent pour des hyènes? Entends-tu leurs coin-coin de canards, dont se moquent les sirènes? Les entends-tu revenir comme le tonnerre au loin, un orage qui se prépare, une pluie diluvienne? Ils sont partout, mais on ne les voit pas, pourtant parfois on les entend fomenter. Les entends-tu, ces roulements de tambour? Ils se font menaçants comme des tirs d'obus, oppressants une fois qu'ils ont rallié ton frère, ton pote, ton ex-copine à leur cause et noir des seins. Trop souvent les diables s'habillent comme des saints, narcissiques et pervers. Trop souvent solitaires, toujours perfides ou autoritaires dans un cercle, un collectif, ils prennent le pouvoir quand vous abandonnez votre siège, votre bureau, d'abord sauveur en vous inventant des ennemis, après ça juge ou bourreau, dictateurs, qui sont tristes et laids, leurs débats et commentaires pestilentiels, leurs idées d'outre-tombe, leurs propos qui tombent comme un couperet, leurs arguments à la javel, leurs couplets de décérébrés, des ploucs et des bofs qui étalent à l'infini leur fiel, pauvres gens qui trimballent leurs problèmes existentiels en tenant pour responsables de leur triste sort. Tantôt les minorités, tantôt les autorités compétentes, les associations d'utilité publique et surtout la voix des sages, la décision des justes, ceux et celles qui proposent la voie du juste milieu. Les vois-tu s'en prendre partout dans le monde, aux femmes, aux plus faibles, aux populations démunies, encore aux femmes, ces sorcières, aux âmes qui se sont égarées, aux proies faciles, aux êtres fragilisés? C'est toujours la même rengaine, ils sont très forts pour dégainer sur les plus vulnérables et ils se croient forts et puissants alors qu'ils n'ont que la faiblesse de céder à la violence et la bêtise de péter plus haut que leur cerveau rabougri, avec la panse remplie de vers solitaires et de flatulences, d'idéologies moyenâgeuses, de conception du monde qui nous ramènent à l'âge de pierre et d'une quantité astronomique d'absurdités religieuses. Ils ne veulent pas voir plus loin que le bout de leur nez, ils refusent de se remettre en question, ils refusent d'évoluer, ils n'ont que la place qu'ils méritent sous notre ciel. L'arc-en-ciel sera toujours plus fort que la loi minable du plus fort. Tels des escargots que l'on trempe dans l'eau chaude, ils ne cessent de baver de l'argot fâcheux et sans code, homophobes et sans talent, misogynes et mal dans leur peau, fécales, chacals, bancales, pour qu'ils évacuent leur matière, faut les remettre sur le pot, qu'ils fassent leur petit rot. Les réseaux sociaux, ils les utilisent comme du papier cul parce que personne ne les veut, même pas pour des plans cul. Ils auraient grand souci avec la justice s'ils ne se cachaient pas comme des pleutres et mauvais fils. Ils craignent l'autorité, les forces de l'ordre, mais en plein jour, ils marquent leur territoire, sèment la terreur en prenant en otage leurs propres voisins. Ça court, ça tabasse, ça tire et ça tue. C'est un enfer où ils font prospérer leurs petites ou grosses affaires qu'ils défendent sauvagement, quitte à générer du désordre ou instaurer le chaos. Elle n'épargne aucune classe sociale, ni les riches ni les pauvres, et peut s'immiscer dans n'importe quelle communauté pour la contaminer, la faire pourrir de l'intérieur comme un ver dans la pomme. Sournoise et malveillante, voici l'ombre de la folie brune, des cols blancs ou des chemises sombres, qui veulent se gaver de thunes, en abusant de leur prochain, en dépouillant les plus faibles de l'or brun plein la bouche pour vomir leurs idées mortifères.
Ce n'est plus un cerveau qu'ils ont, c'est une serpillière, naze et has-been, qui veulent revenir en arrière, néophytes de la vie, qui n'ont en fait rien à dire, si ce n'est des inepties sortis du néant pour brandir leur nouille, flasque et petite, qu'ils prennent pour un étendard, faudrait-il penser à les censurer, dardard, et toi, que défends-tu? Tu veux sauver ta peau en restant dans le troupeau. Si tu veux l'inclusion, commence par aimer les autres et les inclure au lieu de créer la confusion. Apprends à fusionner avec ta conscience. Tu te bats contre l'exclusion. Alors pourquoi de la société t'exclure? Et arrête d'encenser les traditions, de les poser comme une science. Je dis stop à l'obscurantisme et je proclame inaliénable le droit au respect, le droit à la différence. C'est une naturelle évidence. Les entends-tu au loin, les cafards qui se prennent pour des hyènes? Entends-tu leur coin-coin de canard dont se moquent les sirènes, dont se moquent les sirènes, dont se moquent les sirènes? C'était mon texte, les cafards. Danseuse abandonnée. Danseuse abandonnée, le bandoneon expire, les jambes croisées assises là et des violons qui s'étirent jusqu'à la comparsita, enfant de divorcé. Enfant de divorcé, j'ai divisé le monde, tout un monde en dedans, loin de leur faconde, et la fuite en avant, adolescent rejeté. Adolescent rejeté, j'étais le rejeton, un raté, une mauviette, la serviette de toilette, l'andouille de mauvais ton, comme un garçon paumé. Comme un garçon paumé, on ne voyait qu'un fantôme, une ombre dans la rue, ce petit cœur en automne, triste livre aux pages nues, un être tout émietté. Un être tout émietté, morcelé, la tête en l'air, me rattrapait à pieds joints, les bras tombant jusqu'à terre. Le Mistral me poussait au loin, une fille égarée, des messieurs derrière la gare, que j'ai croisé m'ont effrayé, tremblante, les yeux hagards, une option que j'ai rayée, demoiselle tourmentée. Demoiselle tourmentée, oublier l'argent facile, écrire au-delà de l'hiver, avec mon corps gracile, danser jusqu'au dernier vers, danseuse abandonnée, le bandoneon expire, les jambes croisées, assises là, et des violons qui s'étirent jusqu'à la comparsita, créature esselée, créature esselée. C'était mon poème, Slam, les deux vies d'une créature esselée. C'était Violette Tanguera. Avignon.